Vanasti võibolla sai. Oota, aga äkki on see, et ma võtan siit teise selle ratta ka, vaata. Siin on ju vaata neil. Sul on kaks ratast, teise ratast siin. Jaa, ma võtan siit selle ja panen... Ma panen selle siia maha. Ma arvan, see sama. Nii, proovi kokku panna. Kuule, saabki. No siis ma saan selleks siit ära liikuda. Ne bussi jaamane vähemalt saab, ma kontrollin veel. No näe. Aga tead, sõrk angliga saab seda lahti. Seda ma olen kuskil lugenud. Noh, ei saa ikka olla panna. Miks? Kurdi rehvidega on mingi klitsin täitsa persest. Ma olen nagu rehvid alt võtmise alla panemisega. Nagu, et ätsida ei paku. Aga nüüd sain. Nii. Jaa, aga nagu seda, et ätsi ei pane. Ja nüüd ma ei saa. Ma saan ära ka vist võtta. Ja ei saa alt ära võtta. Ei saa, täiesti kutsi. Mine võtta, kui sa saad. Et ei saa, noh. Just panin siia alle. Siin mängus on mingi pask sellega. Vaata, see sam...